Buenos días. A ver, el día de hoy vamos a estar jugando. Ay, vamos a ver en qué nivel estamos en la liga. Seguimos en el primero. No sé. El día de hoy vamos a jugar de 50 para que sea algo diferente. Y ya luego vemos qué onda. No hemos visto cómo es su perfil. Entonces yo creo que va a estar súper fácil. Miren esto. Y pues ya se saben mi perfil. Así. No me gusta estar nada más avanzando con una ficha. Pero pues a ver cuánto nos tardamos en sacar todas. Voy a estarles explicando. Por ejemplo, si él llega a hacer un movimiento mal, se los voy a tratar de decir para que no nada más estén viendo mi juego, sino también el de él. Cuando toque un doble, lo aprovechas en el inicio y la dos, o sea, y lo usas completo. ¿Saben cómo? Por ejemplo, ese número es muy bueno, entonces hacemos esto. O sea, si te toca también uno grande, lo das así completo. No moví la primera con el 7 porque él ya está aquí. Con un doble me alcanza. Entonces vamos a evitar. Obviamente, por ejemplo, si él ya vendría con más fichas para acá, yo le tengo que regalar para aquí comérmelo. Y no hacer lo que estoy haciendo. ¿Saben cómo? Vamos a unirnos con esta. Así. Me atreví a mover esta ficha porque él aún tiene una aquí adentro. Entonces los números no le dan. ¿Saben a lo que me refiero? A ver. 3 y 4. Y bueno, ya tenemos todas de este lado. Tenemos mucha ventaja, la verdad. Ahí, por ejemplo, yo si hubiera sido él, aquí hubiera abierto con 7. Ahorita que le tocó eso. Pero bueno, cada quien sabe cómo hace su juego. Vamos a ver. Ahorita depende de lo que nos salga, es lo que vamos a hacer. Así que no me digan. ¿A poco me piensa bloquear? No, no le salió. Número perfecto. Bueno, no tan perfecto porque yo tuve que cambiarlo. Tuve que comprarlo. Por ejemplo, es lo que les digo el video pasado. Si yo sé que si estoy en la línea ocupo 5 y 2, acá ocupo 5 y 3, 5 y 4, y me tocó 5 y 1, no me servía y tengo que cambiarlo. Vamos a dar 2 y vamos a dar 1.
No sé por qué me tocan tantos dobles, ¿qué onda? ¿Qué onda con esto? A ver. Ok, vamos a dar 5. Muy bien. Mm, no sé qué hacer, amigos. Bueno, vámonos. Es que, amigos, por ejemplo, ahí tenemos que usar las gemas porque ahorita es muy fácil que Parchís me la des porque yo tengo un mejor perfil que la partida. O sea, es muy fácil que Parchís me dé los números a mí y no a él porque yo tengo mejor números que él. Pero, por ejemplo, ahí un doble, él me hubiera matado fácil. O sea, hay que estar como que muy al pendiente. Por eso casi no me gustaba hacer videos porque me da miedo como que... O sea, siento que aún no estoy totalmente preparada para explicarles bien, bien, bien. Ahí, por ejemplo, se me durmió cañón. Les digo, me pudo haber matado muy fácil. Y ya prácticamente la partida es nuestra.